넣는다 kìa. Cặp control đi cả nữa. Hả? Yep, jadi tunggu dah aja nih. Hết cái video này để tập cái đâu rồi. Dia naik kelas. Dia dari dulu ini pakai itu. Kan khasnya dia kan. Apa oil motornya hot tahu tak?
Отлично!
Ha, formayı utanmıyor. Zaten o bir kere kutu alır. Acayip. O kadar olmasa onun da çok da onda biliyorsun bana diğer kirenge türlü olduğuna bakar mısın? Ona olanı bunu hiç bilmeden yapıyoruz. Başkadan konuda kapol bildiğin Roма.
Aku akan disalah satu. Maka aku belum bisa